inshuti bakunzi ba Radio Peace FM ijwi ry'ugwaruka turi ku munsi wa mbere igenekerezo rya 25 ukwezi n'ukwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2024. Iyi radio mushobora kuyumva muciye kuri website akaburungu Radio Peace FM akaburungu kome amasaha 28 kuri 28 kuva ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa gatanu. Amakuru twabateguriye uno munsi agizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Naho ibiriko birabera muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo bifatwa na bamwe nk'akajagari n'umugambi wo guhonya abatutsi ugeze kure bishikirizwa na Emmanuel Nkurunziza arongoye ase genocide Kirimoso ishami rya Canada. Guhigwa buhongo vy'imonogoje mu ntara ya Cibitoki akarondegwa buhongo abanywanyi bagumye kuri Gwasa ugwaruka gwagumanye nawe kirara mu mazu bahitamwo kwirarira mu mashamba muca mu vyumva. Hasubiriye kwibonekeza ingeso yo gufata abana ku nguvu mu ntara ya Rumonge. Imiryango ikoregwa ayo mabi yidoga ivuga ko idatunganirizwa kubera amikoro make. Amakuru twabateguriye saya gusa tubafitiye n'ayandi avugwa mu bindi bisata. Gumana na jewe Viator Tori aragira Mungu ngira ndayabashikirize nk'abandiko ndafashwa na Yves Irakoze mu buhinga bw'ivyuma. Kaze mwese nido Radio Peace FM. Kera bakarike gucu bavuga bati ibigabo burihabwa. Erega n'ubu bugabo burihabwa kandi abarundi bazohaguruka bavyanke gareo. None ntubizi ntiwabivuze wewe wenyene. Ni abantu bazokuvuga ngo leta duhe leta ntacyo izobaha. Oya abarundi no guhaguruka bakayibwira yuko igezaho izirikirakora kuko urabona ko nawe urabibona ko birenze urugero. Ariko muri hano Violence ibintu bya Violence sivyo bazobikore kuko birashoboka rero bigwanisho byinshi bishoboka abantu batakoresheje Violence. Abarundi barazi inzira bazofata rusiri nico bazokoresha kuko iyo umuntu wamubwiye kabiri gatatu kamubwira ntiyumve inzira ni nyinshi nawe urabivuze bazokoresha ngira ngo inzira ishobora kumvikana. Yego kandi biza byaragatanga epitasi cyo tazi nuko iyo umuntu ashikira ubutegetsi yaciye muri izo nzira z'ibigwanisho aca twara ukonye je urabibaza ndabi je urabibaza ndabi indabo ibazwayanye genda kose bazobabuza kubandanya uko bariko barabikora kuko ntibizokomeza uko biriko biragenda kandi byaranatanguye ikuru nuko abanyagihugu bakanezerwa ibi bintu byo kwama baturatura bari mu moko bari mu bintazi bikavaho bigahagarara nico gikuru muri byo bagatera imbere bakagira gateka kamwe twamye. Ako gateka rero bazokagira abadede batakihari kuko ivyo abadede bakora ngira ngo ntibashaka kwako gateka kahaba nabo abadede babuko nyene niyo bazoba bari bazoca gusa no guhindura bohindura kuko abadede bagiye mu ishamba babwira abaporo bavuga ku baporo na gucyo nyene n'abandi nuko rero twe twibaza ahubwo se tugomba kujamo tukumva yuko ari ubwo gusoza twese turi hamwe. Ico nibaza abarundi twese ico coco nico Nariyemejeje kubibabwira mu ntango z'iyindwi turangije umwigeme w'imyaka 14 yarafashwe ku nguvu ku mutumba Rutumo zone Minago muri komine n'intara ya Rumonge. Uwakoze ico caha yarahagaritswe n'igipolisi mu kigo humura cyo kumutambara muri iyo ntara nyene aho uwo mwigeme yasambanijwe yaciye ajanwa kugira ngo avugwe. Bavuga ko hari benshi bamaze gukorerwa ayo mabi bamaze kwakirwa. Bamwe mu bakorewe ayo mabi bafise munsi y'imyaka 5. Uwakoze ubwo bubisha buheruka yaramenyekanye aca aranahagarikwa ni umunyabaga w'imyaka 20
n'umwe wo ku mutumba umwe n'uwakorewe ayo mabi amenyekanye. Uwo muyabaga yaciye ahagarikwa ubwo nyene aranajanwa muri komisariya y'igipolisi ca Rumonge. Dosiye yiwe iriko irakorwa nk'uko amasoko mu ntwaro no mu gipolisi mu Rumonge avyemeza. Uwakorewe iryo hohoterwa w'imyaka 14 yarajanywe mu bitaro vy'Imagara kugira ngo avugwe indwara zifatira mu bihimba vyirondoka imbere yo kujanwa mu kigo Humura cyo kumutambara kijejwe gukurikirana abakorewe amabi nk'ayo. Amasoko mu buvuzi muri ico kigo avuga ko badahengeshanya kwakira abasambanijwe ku nguvu harimwo n'abana bafise munsi y'imyaka 5, bakabona ko biteye impungenge ivyo bariko barabona muri iyi minsi. Abavyeyi babakorewe ayo mabi kenshi bisanga badashobora guhangana n'abakora ubwo busambanyi, akenshi ngo barabura uburyo bwo kuriha ubafasha kuburana. Rimwe na rimwe ugasanga ababikora ni abakomeye mu vy'ubutunzi canke mu vya politike. Akenshi haca haba kubumvikanisha canke bakabatera ubwoba ko bazobica. Kubwa amasoko mu butungana amadosiye menshi ajanye no gufata ku nguvu ariko arakogwa, ariko menshi muri ayo arikwega kubera ukutanganya inguvu hagati y'abakorewe amabi hamwe n'abayakora. Ibyo gufata ku nguvu abakiri bato mu ntara ya Rumonge biraraje ishinga amashirahamwe ajejwe gukingira agateka k'abana, asaba ko hofatwa ingingo ruhasha n'ibihano bikomeye mu ntumbero yo gutuza ico kibi. Mu vya politike naho abanywanyi b'umugambwe CNL utavuga rumwe n'umugambwe uri ku butegetsi bavuga ko bariko baratotezwa. Abanywanyi 4 baramaze guhagarikwa mu kiringo kidashika ukwezi. Abanywanyi b'uwo mugambwe badoma urutoki ku bakozi bigendereza mu makomine ya Rugombo, Mabayi na Buganda mu ntara ya Cibitoki. Icaha bagirizwa nuko boba bari muri CNL iyoboka Rwasa. Indongozi mu ntara zo zirahakana ivyo zagirizwa. Odasi Kaburo vyishi kuri inkuru. Mu makomine 6 agize iyo ntara abanywanyi n'abayoboke b'umugambwe wa mbere utavuga rumwe n'uri ku butegetsi mu Burundi bavuga ko bariko baratotezwa inyuma y'ikoraniro kaminuza ry'umugambwe CNL ryatunganijwe n'ibaba ryiyonkoye kuwa 10 Ntwarante mu ntara ya Ngozi, ryanakuye Agatoni Rwasa ku burongozi bw'uwo mugambwe. Bavuga ko bategwa ubwoba, 4 muri bo baramaze guhagarikwa n'abakozi bigenzereza mu kiringo kidashika ukwezi. Uwanyuma yahagaritswe n'urongoye ugwaruka rw'uwo mugambwe ku mutumba Rukana wa komine Rugombo, yahagaritswe kwa 13 Ntwarante mwaka wa 2024 yagirizwa ko yambaye umupira uriko ishusho ya Agatoni Rwasa. Abo banywanyi b'uwo mugambwe bamwe bemeza ko batakiryama mu ngo zabo, bavuga ko kugira ngo bikingire amabi akogwa n'imbonera kure bava mu mazu bagahungira mu mashamba. Mu makomine ya Rugombo na Buganda abandi banywanyi 2 ba CNL barahagaritswe n'abakozi bigenzereza mu kwezi kwa 2. Yamara bemeza ko bafise ubwoba bw'umutekano wabo, kandi ibimenyetso bimwe byerekana ko nk'uwafatiwe imabayi yoba atakiri muzima. Umwe mu ndongozi z'umugambwe CNL mu Cibitoke avuga ko hibonekeza amabi akorerwa abanywanyi b'uwo mugambwe, akorerwa abanywanyi kuva habaye icitwa ikoraniro ry'Ingozi. Iyindi ndongozi y'Imugina ivuga ko hari iterabwoba ryo kwicwa rigirirwa abanywanyi b'umugambwe CNL, aho bagategekwa kubaha no kubahiriza amategeko ariko atangwa n'indongozi shasha zavuye mu ikoraniro riciye kubiri n'amategeko ko ryatunganijwe bifashijwemo n'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu. Ubutegetsi bugomba kugabura umugambwe utavuga rumwe nabwo mu ntumbero yo kubuza kuja mu matora yimirije y'umwaka wa 2025. Umugambwe CNDD FDD ubona ko ataco wakoze kigaragara, urafise ubwoba ko wotsindwa, ukaba uriko uragerageza uburyo bwose mu kubabuza uburenganzira bwabo bwo kuja mu matora yimirije nkuko vyiganwa nimwe mu ndongozi zo hejuru. Abo banywanyi b'umugambwe CNL bagasaba ko ivyo bikorwa vy'iterabwoba n'agatotezo bakorerwa vyo hagarara, bitabaye uko baragabisha ko bazokwivuna.
indongozi z'imihari n'amashirahamwe akomoka ku mugambwe CNDD FDD mu ntara nshasha ya Bujumbura ziriyamiriza ibyo zagirizwa byose zikavuga ko umugambwe CNDD FDD ushira imbere ukubana mu mahoro no kwihanganirana ku bandi banywanyi b'imigambwe itavuga rumwe n'uburi ku butegetsi. Kubijanye n'abanywanyi b'umugambwe CNL bayoboka Agatoni Rwasa bahagarikwa n'igendereza mu Cibitoke, urongoye igendereza muri iyo ntara arahakana ko ataruhare na rumwe abifisemwo kandi ko nawe avyumva uko. Odasi Kaburo, ndagushimire ndakumenyesha yuko abibaza ko ibiriko birabera muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo arakajagari sivyo, ahubwo intambwe yo kumara abo mu bwoko bw'abatutsi igeze kure. Ni integuro imaze imyaka 30 ishobora gukwega akarambaraye nk'uko bishikirizwa na Emmanuel Nkurunziza arongoye ase Jenoside Cirimoso ishami rya Canada. Tumukurikire. Ibigize iminsi biriko biraba mu gihugu kibanyi ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, sinuvuga ko akajagari, ahubwo nuvuga yuko ari indi ntambwe mu byo ihonyabwoko ricako no kugira ngo riranguke ryerure, kuko murabona si vyadutse no munsi bijya bintu byuko bitoteza batoteza bagahiga bakica ubwoko bw'abatutsi abo bita rimwe abanyamurenga, ariko so bonyine bahirwa. Ariko murabona ni ibintu tumaze imyaka birababaje irenga 30 mu aka karere, ko kuvuga ibiriko biraba muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo no munsi utaravye ivyahitiye mu Rwanda no mu Burundi wacu umuntu yoba yihenze. Nukuvuga rero bijya biriko biraba byuko basubiriye kugajura abanyekongo, mbere banafashijwe na leta y'u Burundi irongowe n'umuhari wakoze ihonyabwoko ari CNDD, none ko arungitse inteko kurungika n'imbonera ko atakindi cazihaye catumye zimenyekana atari kuba ari uko zatoteje zigahornya abatutsi. Ivyo rero ntawo byobura gutera umutima uhagaze, no kuvuga samakenga biteye umutima uhagaze, kuko ni ngombwa ko twibutsa iyo byazananye. Twavuze mu kanya yuko ari bijya vyahitiye mu Rwanda, mu Burundi nako ko ari ibara ryatanguye kugomba gucana gatatu. Bagize fraude yatwari ico gihariyo yavyaye CNDD FDD itwara igihugu bitabereye no munsi bakirara mu batutsi bakabica ngo bitwaje yuko umukuru w'igihugu Ndadaye Kiro yagandaguwe. Ivyo ntawo genda tibukije yuko ishamwe mpuzamakungu ryabitohoje rigatomora rigasanga yuko koko iyo mirwi uwo mugambwe niyo mirwi byakoze ihonyabwoko rihiga abatutsi. Mukaba muzi yuko nkuko abandi bahinga babishikirije, turavuga nk'uwitwa Colette Brackman w'umubirigi yarerekanye neza yuko ibyabaye mu Burundi mu 1993 nyuma yaho aganaguriwe Melchior Ndadaye ryari nk'isubiramwo gibigiye kuba mu Rwanda, nkako umugera mubi wo kuhonya abatutsi wo guhonya ubwoko ntiwadusutse mu Burundi gusaca mu Rwanda, bafise wigishijwe uva wazanye n'abakoloni bamukamuzi ku Burundi no Rwanda ikambere na Kongo, twahite dusangiye abatwaye abakoloni ari bo barababirigi. Nuko rero aho ibara rigwiriye mu Rwanda bagakwa kumara abatutsi ihonyabwoko rikaba abarikoze bisanzwe bizi ko bahungiye mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ico gihe cari zayi bashitseyo bagaca basinyiranira amasezerano ni CNDD itwara igihugu c'u Burundi bitabereye no munsi, bagasinya yuko bagiye kubandanya umugambi mubi bahereye mu Burundi ho byavuga ko vyoroshe mu Faransa wa Kese le ventre mou, ngo baca basubira rero baje kubandanya byabananiye mu Rwanda. Ivyo byabereye Bukavu muri 1995 ku wa 21 Rusama. Igihe rero bibaye amakungu akigira inzere ntigere akurikirana ngo afata abo bicanyi bari batumye abandi guhornya ubwoko. Yego nivyo harimo bakenya mubona baje bagiye kuburanishwa Arusha bagize rero, ariko ntibasambura irya mirwi kuko murabona ishiswe FDLR mu byukuri ni bamwe bari exfa cyagize cyakoze ibyo bwoko mu Rwanda n'intera hamwe no bahavuye biyungunganya bakita FDLR, ari nawo mu nyuma mu 1997 basinyanye amasezerano nk'ayo nyene yo guhornya abatutsi na Parti Hutu yari iri mu Burundi bagabisinyana mu Cibitoke ca Rugo. Kubwuyu asanzwe ari umuhinga mu vyigwa bijanye n'ihonyabwoko, abona ko inkomoko y'ibi byose ari kibazo c'amakungu atigeze ahaguruka ngo ahane, ahubwo akabirabisha ijisho gusa. n'ubunyene tumwumvirize. Ivyo rero bimaze kugenda gutyo ntagire uwigera abihanirwa, kandi amakungu abizi yarabibonye, kuko ibi ndiko ndabibutsa nivyo nivyanditse mu cegeranyo c'ishamwe mpuzamakungu ni casohotse mu kwa
mu kumunani kwa 97 gifise inimero S agakoni gashinze 1998 gakoni gashinze 1977 ico cegeranyo kirerekana neza yuko hariho ubwa mbere ugufatana mu nda gufashanya guhana ingufu no guhanahana amakuru hagati ya CNDD mu ruhande rumwe hamwe na XFA ku rundi ruhande mu nyuma ikanerekana yuko rero izo za FNL ntiyari bwabe yari kiri parite hutu kwege kwa FNL mu 2000 aho parite hutu icangiye ingabo z'abicanyi nabo bari bahoze ari bo muri FDLR ivyo byose rero urumva bibaye amakunga kishinga bivuga gusa ntabisambure bakarenza urugo amazi kuca nk'ico kitababarirwa mugabo bagashigikira ababikoze ngo bari batwara igihugu nta kibabaje nako nta gitangaje yuko no munsi bogira bati aho umusaza kumavuga bati umusaza hatoye uruhinda hita mu Ruganda murabona yuko muri leta muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo asaba ifitiye izindi ngorane zabo z'intwaro igoye siko kazi kacu kugenzura intwaro muri Kongo ariko iyo baciye babihinduka byose bakabyita ngo ni ibyatewe n'u Rwanda urabona ko babihinyika bakavuga ngo n'u Rwanda aho niyo batavuze ngo ni abanerotique ngo nabantu b'abanyagihugu babayo batarabaho murabona yuko abo mu bwoko bw'abatutsi muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo intwaro ihari mu kubarwanya mu kubatoteza ngo ni abanirotike abanyekongo ico rero nico niko ndavuga nti ibintu biteye no munsi aho abantu bo mu bwoko bw'abanyamurenga batutsi muri rusangi bicwa atacami no kubera ivyo byahitiye no kubera yuko naho bahanywe mu Rwanda bariko baracirwa imanza muri gacaca bazishyira muri gacaca bakazicirwa yarusha muri Kongo nta kigeze kiba mu Burundi hoho kabaye itwende ry'umugo kecuru kuko murabona ko abakoze abanyabwoko aho guhanwa ari bo bashizwe ku butegetsi nta gitangaje rero naho bibabaje kubona ibintu bigeze aho bigeze uno munsi haraje haba harenga ko rero nibijanye n'icokorwa muri iyi minsi nuko umuntu ahera batija kurishera ku nama reka duhere umuntu wese ikimuraba hamwe yibwe murabona murakuru haragwanye kandi n'akagiho kubashimira iyo mumenyesha makuru cyangwa umuntu asanzwe yibutse kubaza kwibukiriza akadomo rutuki kuko hari abantu bariko barakora igonya bwo canke bakwa kurikorerwa ni ikintu gikomeye gusumba uwicaranga akavuga ngo nimvo za politike ngo bahiga abanyarwanda gusa aho urumva mfatiye ku banyamakuru cyo kimwe najya amashira hamwe yitwa ko agwanya kubagura kiremwa muntu iyo bavuze basubira mu mvugo y'abicanye nyine bakavuga ngo muri Kongo bariko bahiga abanyarwanda mbeko ari abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu kandi sivye ngo baragahika cyangwa barakicwa ntibakicwa kubera iki batadoma urutoki bati bariko bahiga abatutsi urumva rero bija gupfa bipfira mu mvugo cyo gitona ngize umuntu yoya kubimura wenyine ubwiwe kabuntu amashira hamwe akavuga atomora adacirya nini akavuga yuko bari kubahiga kumara abatutsi hamwe rero na cane amakungu kuvuga amareta ari muri Nations Unies hari umugambi basohoye urazwi wa responsibility to protect kuvuga yuko leta yose igihugu cose gifise itegeko rituma rikindira abagomba guhonyesha ariko bararenganywa cane baziriho nyabwoko igihe rero amakungu duhere kuri mu bihugu by'akarere bavyirengagije aho ntawo uvuga yuko batadohotse ahubwo batagose nimwashaka kuko iyo umuntu adakoze ibanga nk'iryo abantu bariko barishwa bazira ubwoko nta kundi umuntu yovyita no guhemuka zatabanira byoroshe nuko rero subiyemwo rero igikenewe umuntu akora ibyajeje ku gatwe kiwe amashira hamwe co kimwe na cyane yagwana beteka kazina mu hamwe rero n'amareta agakurikiza rero uwo mugambi iryo tegeko bafise yuko bagwanira bagomba guhonywa iryo rya responsibility to protect. Emmanuel Nkuru Nziza arongoye ase genocide Kirimoso ishami rya Canada. Hareze imisi buramatari w'intara ya Cibitoki yaragirishije inama y'umutekano abajejwe intwaro muri komine Mugina harabaye ukutumvikana ku rudandazwa rwa magendo rukogwa mu Rwanda nabo muri iyo komine. Buramatari aragabisha ko azohana bikomeye abo arongoye muri iyo nama. Buramatari wa Cibitoki ntiyari umunwa mu kwagiriza abajejwe intwaro kuba bafise uruhara mu rudandazwa rwo mu kinywabi n'u Rwanda ngo ntibishoboka gukora urudandazwa nabo hakurya hatabayemwo uruhara rw'abajejwe intwaro. Umuntu wese abifisemwo uruhara afatwa nk'umwasi w'u Burundi, uzofatwa azohanwa vy'akarorero. Ndabagabishije nk'uko iyo ndongozi yabishikirije. Abo mu ntwaro bavuga kandi ko bategwa ubwoba ko bashobora kwicwa n'abakora ubwo rudandazwa rw'amagendo ku bwabo ngo
komeye basaba ahubwo kuhashika no gutsimbataza umutekano kandi ko atabidandazwa bizosubira guhanahanwa biciye ku ruzi ruhwa abatowe mu ntwaro ariko nibadomye urutoki kubakora ubwo rudandazwa rwa magendo imbibe zo hasi hagati y'Uburundi n'u Rwanda barugawe n'Uburundi kuva kuwa 11/0 uyu mwaka ubutegetsi bwa Gitega bwagiriza Kigali guha indaro no gushigikira umugwi w'abagwanyi Red Tabara wagize ibitero byinshi ku butaka bwo Burundi muri aya mezi atatu abantu bakorera imyimenyerezo yo kunonora imitsi ku kibuga Tampete baridoga ko batagishobora kuja mu tuzu twa sugumwe twaho haraciye imyaka 2 igice kimwe cy'ikibuga batazira Tampete kiri mu gisagara ca Bujumbura kizitiwe umuntu wese agiye kunonera imitsi ararihishwa amafaranga ariko rero haraheze imisi abantu bakunda kuhagendera bidoga ko utuzu twasugume twaho twuzuye mbere duca dushigwa ko amagufuri na kamwe gasigaye kuguruye ni kagirirwa isuku bikwiye akeshi usanga abantu bituma hejuru ku buryo bigora kuronka naho uhonyora abagabo bonyene nibo bagishobora kuronka aho bihagarika umwanda mutoyi mu intware mu rurimi rw'igifaransa abagore bo birabagora cyane ivyo biruko mu gihe hamaze imisi ariko haraba isekeza ryo gusukura igisagara ca Bujumbura mbere n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yaratanguje umugambi wataziriwe zero deshi muri iyo ntumbero umukuru w'igisagara ca Bujumbura yaragabishije abantu bafise ibibanza bidasukuye neza aho mbere bimwe bimaze kugagwa ni kuri iyi nkuru ivugwa y'isukurike rirangwa ku kibuga ca Tampete aho abahagana batakironka aho bihagarika dusozereye ko amakuru twari twabateguriye nshimire mwebwe mwese mwadukurikiranye kuva mu ntango zayo nshimire uruganda rwa Radio KSFM ijwi rugwaruka rwakoze ibishoboka ngo aya makuru aboneke nibagiye Yves Irakoze yafashije mu buhinga bw'ivyuma twese hamwe tukaba tubasezeye tuti naga hwane